Da'yietv Saa^mu^en 434 pin. Nzaangc jieqv, Saulo caux ninh nyei dorn zuqc daic. 31 zaang. Da'yietv yiemc, beiv mangc naaiv hungh douh yaac dongh deix waac gorngv, Fi^li^saa^die Mienh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx, biaux yiem Gi^mbe^aa Mbong zuqc daix daic. Da'nyeic yiemc, Fi^li^saa^die Mienh zunc zaaic Saulo caux ninh nyei dorn, ziouc daix Saulo nyei dorn, Yo^naa^tan, Aa^mbi^naa^ndapc caux Man^ki^suwaa. Da'faam yiemc, mborqv jaax nyei jauv gunv zoux gunv hlo, yaac gunv zoux gunv nitv. Saulo buonv juang-zinx nyei mienh zunc zaaic buonv ninh mun duqv siang haic. Da'feix yiemc, Saulo gorngv mbuox tengx ninh dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov dauh, Baeng meih nyei nzuqc ndaauv nzopv yie maah! Nziex naaiv deix maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh daaih nzopv yie yaac huotv yie. Mv baac tengx Saulo dorh wuoqc ginc nyei mienh ba'laqc gamh nziex haic, maiv kangv zoux. Saulo ziouc zorqv ninh ganh nyei nzuqc ndaauv daaih orpv njiec nzuqc ndaauv gu'nguaaic. Dorh wuoqc ginc wuov dauh buatc Saulo daic mi'aqv, ninh fih hnangv nyei orpv njiec ninh ganh nyei nzuqc ndaauv gu'nguaaic daic mi'aqv. Hnangv naaic, Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn caux tengx ninh dorh wuoqc ginc nyei mienh caux gan ninh nyei yietc zungv mienh, dongh wuov hnoi yietc njiec daic nzengc. Yiem wuov norm horngz caux yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih nyei I^saa^laa^en Mienh buatc I^saa^laa^en nyei baeng-guanh tiux biaux, yaac buatc Saulo caux ninh nyei dorn daic mi'aqv. Ninh mbuo ziouc guangc jienv ninh mbuo nyei zingh biaux nzengc. Fi^li^saa^die Mienh ziouc bieqc daaih yiem jienv aqv. Da'nyeic hnoi Fi^li^saa^die Mienh daaih tutv nzengc zuqc daix daic nyei mienh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouc buatc Saulo caux ninh nyei buo dauh dorn nyei sei yiem Gin^mbaa^aa Mbong. Ninh mbuo ziouc tutv nzengc Saulo maaih nyei ga'naaiv hngaqv ninh nyei m'nqorngv ndutv yaac jaiv ndutv ninh nyei muoqc ginc. Ninh mbuo bun douc fienx mienh mingh gormx Fi^li^saa^die Deic-Bung dorh naaiv deix, naaiv kuv fienx mingh mbuox ninh mbuo nyei miuc-fangx caux zuangx baeqc fingx. Ninh mbuo zorqv Saulo nyei muoqc ginc an jienv An^taa^lotv Zienh nyei miuc. Biauv gu'nyuoz yaac zorqv Saulo nyei sei dorh, sei mingh ndiux jienv, ding jienv Mbetc^saa Zingh nyei zingh laatc gu'nguaaic. Yaa^mbetc Gi^le^aatc Mienh muangx haiz Fi^li^saa^die Mienh hnangv naaiv nor zoux bun Saulo. Yietc zungv gamh mborqv jaax henv nyei baeng ziouc ziangh muonz mingh taux Mbetc^sen nyei zingh laatc zorqv Saulo caux ninh nyei dorn nyei sei njiec aengx dorh daaih taux Yaa^mbetc ziouc yiem naaic huaax sei. Ninh mbuo dorh mbungv mingh zangx jienv yiem Yaa^mbetc linh liuz ndiangx ga'ndiev yaac zei maiv nyanc haaix nyungc buangv siec hnoi. Wuov da'yietv Saa^mu^en yie doqc dorngc mi'aqv. Yie naaiv mingh bung bieqc wuov da'nyeic Saa^mu^en naaiv oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.